U 1069. emisiji Jel rodilo saznaćete šta sve mogu konjari da poklone, je li vegetacija ratarskih kultura pri kraju, proizvodnja postana završena, bostandžije poluzadovoljne, kako porodica Lukin iz Idvora proizvodi kvalitetno povrće i kako je seljaku danas. Zbog čega ste poklonili maratonsko vozilo Slobodanu Veličkoviću? Spram pope i oltar. Tako da ja mislim da gospodin Veličković zaslužuje to, jer borac je za to konjarstvo i stalno želi napred. Je li vegetacija ratarskih kultura pri kraju? Polako se privodi vegetacija kraju, ne kažemo da će to da bude u toku ovog meseca sve, ali suncokret je počeo i polako sve više i više suncokret će se zahuktavati i mislim da u roku od nekih maksimalno 14 dana može praktično da se završi sva žetva suncokreta. Može li se živjeti od proizvodnje bostana? Pa ne može. Mi svaštarimo, teško se živi, radimo onako mešovito svašta i povrće i ratarstvo i stoku, ovde imamo i pašnjake i ovo ono. I nije loše, ali teško je. Kakav je posao oko lubenica? Posla ima dosta. Mi smo malo uhodani u to, a radimo. Kako je seljaku danas? Lako nije, pošto prošla godina bila katastrofalna, tako da sada ove godine nadamo se samo boljem da će biti od prošle. U Jabuci je održana 7. fijakerijada koja je potpuno uspela. Uz revijalni deo održano je takmičenje u vožnji kroz Čunjeve. U Jabuci je spektakularno održana 7. fijakerijada. Organizator Ergela Veličković potrudio se da ovogodišnja fijakerijada bude bolja od svih prethodnih sa većim brojem učesnika iz čitave Srbije, sa revijalnim delom u vožnji dvoprega i četvoroprega, kao i u vožnji dvoprega i četvoroprega kroz Čunjeve. Početak fijakerijade bio je drugačiji od svih prethodnih i od fijakerijada u drugim sredinama. Milenko Radaković iz Ergele Bulić, inače jedna od najboljih ergela u Srbiji, došao je u Jabuku s darovima, ne svakidašnjim. Poklonio je Slobodanu Veličkoviću, vlasniku Ergele Veličković, maratonsko vozilo napravljeno u Mađarskoj. Velika mi je čast da sam uspeo da nešto napravim, čisto da budemo zadovoljni i imam volju da me obiđe u konjarstvu, jer svi mi se trudimo da budemo u vrhu, ali ako nema ko nas prati, ko ide s nama, nemamo ni volju. Tako da veliko mi je zadovoljstvo što sam danas na ovoj manifestaciji i želim da sve prođe kako Bog zapoveda. I svi koji nisu bili na Ergelu Bulić treba da odu da vide to i da je to pravi put kako treba da se konjarstvo gaji i kako treba da izgleda jedno domaćinstvo. Mi smo upravo to, Ergela Veličković, krenuli tim putem. Daleko je to, ali eto, idemo i mi polako i stižemo. Ovo je 7. fijakerijada kod nas i osjetim kako to ljudi vole, kako pitaju kad će fijakerijada i znam da smo na pravom putu. Pre 10 godina sam obećao da ću da vratim konje, da vratim životinje selu koje pripadaju naravno. I to sam uspeo, meni je drago i sad ćemo da krenemo sa jednom smotrom ovde kapije, bit će i taj revijalni deo, tako dobrodošli svi, dobrodošli u Jabuku i da ovo bude tradicija, da bude, Bože zdravlja, nekada i 50. pa da slavimo svi zajedno. Još jednom se zahvaljujem na divnom poklonu mom prijatelju velikom Milenku i šta da kažem drugo nego da sam srećan i da ću se ovo specijalno voziti gotovo svakodnevno kad god bude mimo vremena. Spram pope i oltar. Tako da ja mislim da gospodin Veličković zaslužuje to, jer borac je za to konjarstvo i stalno želi napred. I sinulo mi je u zadnjih 10-15 dana, otišao sam u Mađarsku kod najpoznatijeg fijakera, majstora koji pravi za svet u svetu, to je gospodin Lajter, tako da sam otišao tamo i kupio sam mu fijaker i ja se nadam da će mu prijati poklon. Blizu 30 zaprega u revijalnom delu, isto toliko u vožnji kroz Čunjeve iz svih krajeva Srbije, pokazalo je kako ovakve manifestacije mogu da napreduju.
Konjari iz Surčina, Pančeva, Uba, Pločice, Zrenjanina, Kovina, Obrenovca, Stapara, Gaja, Salaša Noćevskog i brojnih drugih mesta prikazali su prelepe lipicanere i fijakire na fijakerijadi u Jabuci. Dolazimo iz konjički klub Kosma i Sopot, a inače živimo u Vinči, a štalan je na Trešnju. A konjički klub Kosma i Sopot. Ja dolazim iz Obrenovca, konjički klub Obrenovac i dolazim sa 2 kobile, sa Karašicom i sa Vidrom. Dolazimo iz Bavništa i sa mojim konjima i mojim fijakerom. Dolazim iz Mačve, iz Salaša Noćevskog. Konjima se bavim nekih 27 godina. Ova fijakerijada jako lepa, jako divna. Nemam reči, dosta dobrih ljudi, dosta dobrih prijatelja. Što kažu ljudi, srce kuca na svom mjestu. 11 konja imamo. Imamo trenutno 5 grla u štali. Imamo još jednom kući i tu sam prodao 2 kobile već što su iz Boževca. Došli smo kod cifre 100, sad samo, ne samo 100 konja po broju da imate pa bilo kakvi. Ovo je jedan kvalitet sada, ovo je selekcija od 10 godina i zaista mislim da po kvalitetu imamo najbolje konje u Srbiji, a možda i šire. Pričam sad za lipicanere, prave lipicanere. Znači, iz godine u godinu mora da bude to sve bolje i bolje. Što se tiče same vožnje, samog takmičenja, sad u zadnjih 3-4 godine, moram biti iskren, dosta smo preokupirani, ušli smo u taj svet, a to se zove svet filma. Tako da dosta radimo za razne produkcije, za strane, za sve produkcije koje postoje, naročito po Srbiji, a radimo u Mađarskoj, u Engleskoj, u Nemačkoj nešto malo. Počeli smo da zauzimamo u Evropu. Ovom fijakerijadom je na najbolji mogući način potvrđeno da je Jabuka postala jedan od centara konjičkog sporta u Srbiji. Pre 3 godine sam došao prvi put u Jabuku, nije bio neki odziv. Pre toga su oni pravili na nekoj livadi, međutim, od pre 3 godine prave na onom stadionu i svake godine sve više i više. Evo sad imam informaciju da ima 25 dvoprega u Revi, da ima jedno 7 četvoroprega u Revi, nisam čuo koliko ima u Kapijama, znači danas centar sveta je Jabuka što se tiče paradnih zaprega i zaprega koje voze kroz ove prepreke. Danas su došli ljudi bukvalno iz cijele Srbije, dole od Čačka pa do Šapca, Sremske Mitrovice, Novog Sada, naši ovdje Južnobanaćani, uglavnom je cijela Srbija tu. Nebo je samo granice što se kaže, da, samo zdravlje od Boga. Jezdili su lipicaneri i fijakeri Jabukom, sve je bilo za divljenje. U konkurenciji dvoprega u revijalnom delu pobedio je Bojan Kovačević iz Pančeva, ispred Pančevca Miće Vlajića i Mijata Mladenova. Najbolje mlade konja do 4 godine starosti predstavio je Dragiša Marjanović iz Obrenovca ispred Rajeta Jadranskog i Bojana Kovačevića. Podeljeni su brojni drugi pehari. Za najboljeg pastuva Ranku Popoviću iz Sremske Mitrovice, za najlepšu kobilu Stevanu Marjanovu. Najlepši fijaker i opremu imao je Predrag Nedeljković. Najmlađi takmičar bio je Saša Mihajlov, a najstariji Mile Magličić. Ergela Bulić je triumfovala u konkurenciji četvoroprega, a pripala im je specijalna nagrada za najkompletniju zapregu. Drugo mesto pripalo je Dragiši Marjanoviću, a treće Đuri Anđelkovu. Mnogi se pitaju kako je biti najbolji. Vrlo teško, velika fijakerijada, dosta dobrih konjara, dobrih konja. Jako lepa organizacija, lep teren. Mislim da su konji bili danas jako dobri, sređeni, spremni za ovo. Tako da nastavljamo dalje. Mnogo jaka konkurencija, ali malo ljubav prema konjima mora da bude na prvom mjestu. Posle i konji da slušaju i borimo se koliko možemo svaki put, a Jabuka je poznata kao dobar domaćin i kao kolege su, nema šta da se kaže. Pa biti najbolji znači mnogo odricanja, mnogo truda, mnogo rada, od 24 sata, 24,5 sata rad i samo rad. Na fijakerijadi učestvovao i jedini profesionalni suvozač u Srbiji, zaljubljenik u konje, magarce i druge životinje, Petar Mirković iz Novog Sada. A ja se s ovim sportom bavim već nekih 20 i nešto godina, od toga 20 godina sam profesionalni suvozač. Na fijakerijadama suvozač ima ulogu
da pomogne vozaču gde da vozi, kroz koje kapije i sve. Šta se dešava? Vozač kada uđe u manjež, posle treće kapije on se izgubi. To je adrenalin, konji mora da usredi sve svoje poglede na vožnju i ja mu govorim kapija 3, levo, desno, navodim ga na to i do sada smo bili uspešni. Ja ne znam koliko ja imam osvojenih prvih mesta na fijakerijadama. Od mogućih recimo 30 fijakera ja budem na 28 suvozač u jednom danu. Vidite ovaj naš sport, kako smo mi svi zaljubljenici, koje je ovo okupljanje. Mi imamo 42 smotre godišnje. To je entuzijazam koji stvarno ljudi imaju prema tim životinjama. Mi se družimo, volimo se, poštujemo jedni drugim, pomažemo. Mislim da malo ko se tako slaže kao ovi konjari, zaljubljenici u ovo. Da je 7. fijakerijada u Jabuci opravdala i nadmašila sva očekivanja, potvrđuju reči učesnika. Izuzetno lepa 7. koliko sam je 7. Jedna od lepših fijakerijada ove godine. S obzirom da sam prvi put ovde, mislim da sam prvi put. Dobro je. Odlično. Odlično. Skupilo se dosta i jako će lepo da bude. Jabučka fijakerijada je okupila veći broj gostiju. Takmičarski deo će, mislim, biti još bolji nego ovaj revijalni. Ovaj revijalni da se prikaže ko je šta spremio, kakva je oprema i sve, a u takmičarskom delu će biti baš onako žestoko. Sve su to iskusni vozači, tu će biti borbe za prvo mesto. Izvanredan, i što se tiče publike i učesnika. U Ergeli Veličković ističu da neće stati na postignutom. Naravno da hoće, kao i do sad što se razvijela, u tom tempu nastavljamo i dalje. Uz veliku pomoć Ergele Bulić, naravno. Značaj fijakerijade za Jabuku je veliki. Za Jabuku znači mnogo, pošto nema nikakvih sličnih manifestacija ovde, tako da znači i da se vrati konjarstvo u selo. A za konjare, vidite, i sami druže se, lepo je. Neophodno je vežbati s konjima ukoliko se žele rezultati i priznanja. Ja imam u mom salonu koji se nalazi u Surčinu 350 kvadratije, to je salon 1 fijakera koji su samo za takmičenja i u tom salonu imam 1060 ili 1070 osvojenih pehara, nagrada, tako da ja ovim putem pozivam svi koji su zainteresovani slobodno mogu da posete Ergelu Bulić i to mora da dođete da vidite i da odete zadovoljni. 2-3 puta nedeljno, ali svaki dan mora da razgovor. Samo ljubav, one tačno znaju šta im pričaš. Kad tako naučiš konje, onda nema problema. Ergela napravila dobro, trenutno imamo sada 83 konja. Ja sad malo slabije treniram, pošto je krenula sezona poljoprivrede i bila je malo vršidba. I tu sam malo stao sa treninzima, ali sada evo posle ove fijakerijade ću početi ponovo da treniram svakodnevno. 3,5 godine, ja sam ih odgajio obadve, to s 2 kobile. A slušaju odlično, kako ih naučiš, tako, poštujemo mi njih, a oni nas, evo vidite sami. U vožnji kroz Čunjevu u dvopregu je pobedio Nikola Živančević, član konjičkog kluba Sremski Lipicaner, a Boris Mielkovski iz Jabuke plasirao se na 4. mesto. U konkurenciji četvoroprega u vožnji kroz Čunjeve triumfovao je Dragan Trnjakov. Najavljeno je nekoliko fijakerijada u avgustu. Pančevo bi trebalo 18. avgusta, bit će najavljeno sve na vreme. Nadamo se dobrom odzivu i dobre fijakerijade. U Bavaništu će se fijakerijada održati 29. avgusta, ali fijakerijada u Jabuci može da posluži za primjer dobre organizacije. Posle kišnih i sunčanih dana ratarske kulture se nalaze u veoma dobrom stanju. Već smo u avgustu, a ratarske kulture su se razvijale pod različitim vremenskim uslovima. Kiša i sunce su se smenjivali u julu, a kako kiša dobro dođe svim uslovima, tako i sa vodećim ratarskim kulturama. Posle završenog posla sa pšenicom, ratari gledaju kako će završiti radove i skinuti s polja suncokret, soju, kukuruz i šećernu repu. Prve procene stručnjaka i ratara ukazuju da će ova godina biti rodna. Laički gledano, golim okom, svi uslovi izgledaju vrlo dobro. Kralj polja iliti kukuruz je decenijima dominantna kultura u Srbiji i Južnom Banatu. Ove godine pod kukuruzom je u Srbiji 900.000 hektara.
Kukuruz je negde u fazi voštane zrelosti i vegetacija se polako privodi kraju. Moramo reći da ipak ove izuzetno visoke temperature, ali na svu sreću imali smo i padavina, doprinose ubrzanom završetku vegetacije. Ne možemo, još na nekim pojedinim hibridima i na pojedinim usjevima se vidi podgorevanje donjeg dela, odnosno gubitak donjih listova. Međutim, nije to tako drastično i bilo bi dobro da uz neke, da kažemo, temperature, bez obzira ako budu visoke, da imamo na neki način to postepeno zrenje. Ne bi bilo dobro da imamo odjednom na ovim temperaturama od 35 stepeni, pa i više, da imamo topao vetar kao što smo imali pre par godina, gde je odjednom došlo do naglog završetka i naglog zrenja. Onda smo imali malo sparušena zrna i naravno umanjenje prinosa, ali mislim da će se vegetacija postepeno polako privoditi kraju. Žetva suncokreta je ili počela ili počinje. Suncokret je zasijan u Srbiji na 250.000 hektara i u Južnom Banatu i u dobrom stanju. Žetva suncokreta je počela na pojedinim delovima i imali smo prilike da vidimo i određene uslove prijema koje su pojedine kompanije izdale. Mislim da će retko ko raditi suncokret sa vlagom preko 15%. To će uglavnom biti ispod 15%, i tu bih napomenuo da je obračun vlage suncokreta između 11 i 9%, odnosno standard kaže da je to 9%. Ne bih savjetao poljoprivrednim proizvođačima da čekaju tu 9%, najbolje bi bilo da krenu sa 11%, jer ukoliko budemo imali visoke temperature i dođe do naglog zrenja suncokreta i pad vlage ispod 9%, imaćemo i pad prinosa kao što smo imali pre 2 godine, praktično što se desilo na našoj teritoriji, naročito na gornjim terenima kao što su Banatsko Novo Selo, Vladimirovac, gde je odjednom vlaga pala, ali pao je i prinos. Znači, obično volite računati da se krene sa 11%, 12-11%, u toku dana ta vlaga će da padne. Jutarnja koja prolazi kroz kombajn, tako da tu će se zadržati najstabilniji prinos. Ova godina do današnjeg dana je u odnosu na prethodnu 2017. što bi rekli potpuno drugačije. Sa puno kiše, sa puno padavina, sa čestim tim kišnim danima i ja mislim da je u julu i junu vjerojatno negde blizu 200 litara u proseku kišne vodenog taloga palo na ovom regionu. Ja sam i juče razgovarao sa proizvođačima iz Vladimirovca, podlačim to iz Vladimirovca, zato što je to jedan od najviših terena ovde u našem regionu, zato što je to lako peskovito zemljište i gde obično prvi usevi sazrevaju. Zbog ekoloških uslova, njihova procena, a i ja nešto sam video, nisam puno obilazio ovih dana teren, video sam da nije realno očekivati kombajniranje, žetvu, ubiranje suncokreta pre 15. augusta. Stanje je za sada dosta dobro i pored obilnih padavina, jer većina i domaći, a i stranih hibrida su zadnjih nekoliko godina u selekciji urađeno da imaju oborenu glavu, da nemaju više one zatvorene šešire gde se voda zadržava i samim tim stvara idealne uslove za razvoj tih bolesti glave, pre svega sklerocinije, fuzarijuma i ostalih. Tako da suncokret i pored toga što on nije baš veliki ljubitelj česti i obilnih padavina, za sada je u dosta korektnom i obećavajućem stanju. Žetva suncokreta je već krenula u Brestovcu, urađeno je nekih 150 hektara. Nadamo se da će da traje nekih za 15-20 dana da bi trebali da završimo sve. Površine pod sojom i šećernom repom su manje, ali i ove ratarske kulture se dobro razvijaju. Soja je još uvek dobro, zaista dobro izgleda
Vidjet ćemo sada i proveriti koji je to ne samo spratnost, nego broj mahuna i broj zrna na sortama koje imamo na oglednom polju. Što se tiče šećerne repe, na nju je položeno najviše pažnje što se tiče zaštite od cirkospore i tu je dat najveći akcent u prethodnom periodu. Mi imamo malo površine pod šećernom repom, praktično imamo više posejane soje nego šećerne repe. Šećerna repa se kreće negde oko 3600-3700 hektara, što je u odnosu na 151.000 koliko imamo u ove 4 opštine Južnog Banata, Pančevo, Alibunar, Kovačica i Opovo, zaista, da kažemo, na neki način površina koja je izuzetno mala, bez obzira što imamo šećeranu. Sve u svemu vegetacija je pri kraju, a posao sa suncokretom počinje. Polako se privodi vegetacija kraju, ne kažemo da će to da bude u toku ovog meseca sve, ali suncokret je počeo i polako sve više i više suncokret će se zahuktavati i mislim da u roku od nekih maksimalno 14 dana može praktično da se završi sva žetva suncokreta. Pre 3 godine prosječan rod kukuruza bio je 8 tona po hektaru. Sada se očekuje bolji rod, ali kako vele paori, zbog ćudi klime nije zahvalno prognozirati rod, pa onda nećemo ni mi to činiti. Proizvodnja bostana nije nimalo lak posao, ali je isplativ. Priča s bostanom se privodi kraju. Ukoliko nije završena, onda je na samom završetku. Ova godina bila je rodna, ali vremenski uslovi zbog nedostatka sunčanih dana i čestih kiša nisu dali slast lubenicama i dinjama koje one imaju u vreme dugih sunčanih letnjih intervala. Jedno je jasno, posao s bostanom nije lak, naprotiv. Težak i mukotrpan. Znači, mnogo odricanja, znoja, nervoze, na kraju opet se malo isplati i zasladi. Naporan, težak, mnogo puta preko ruku pređe sva roba, pošto se bavim i sa bostanom i imam krompir, luk, bundeva, tikva, tikvice, svega što kaže ono, od povrtarstva i to mnogo puta preko ruku pređe, a ove godine su još cene tu i tamo solidne, ali je prinos malko podbacio. Ne odgovara ni previše vode. Primitivan posao, naivan, ali ne znamo bolje. Može se živjeti, samo svake godine sve teže. Znači, cena bostana je već godinama unazad ista, da kažem, a ulaganja su sve veće i veće, ali nekako još, da kažem, izdržavamo, samo ne znam dokle ćemo, da kažem. Posao je prilično težak i ima mnogo ulaganja, počev od semena, pa veštačkog đubriva, pa folije, pa benzin za zalivanje, pa koliko je teško proizvesti, malo je još teže, skoro je plasirati i prodati. Neku godinu to ide bolje, a neku godinu lošije, tako da, eto tako ove godine, ne samo meni da je propalo, nego mnogima, zato što ove godine relativno rano je dospela lubenica, ta 15. juna, to do sad još nikad nije bilo da je dospela tako rano lubenica. Težak i po suncu i sve što kažu, lubenice vole društvo. Po ceo dan mora da se bude tamo, da se bere, da se prska, da se čupka trava, svašta nešto. Tako da posla im. Proizvođači iz Kovačičke opštine i dvorci među najboljima su u Srbiji. Na pitanje mogu li živjeti od proizvodnje lubenica ističu da je potrebno baviti se i drugom proizvodnjom, mada se posao s lubenicama i dinjama isplati. Ne može. Mi svaštarimo, teško se živi, radimo onako mešovito svašta i povrće i ratarstvo i stoku, ovde imamo i pašnjake i ovo ono. I nije loše, ali teško je. Kad bi rekao da ne može ni od jedne površine se živi, ali ajde, pa može da živi od svake površine, ajde hektar da posadiš, ali je velik posao. Ima i drugi način gde može lakše se živi nego od lubenici, mnogi se odustaju od lubenici, zato što je baš ono težak posao, a i slabo prodaje. Slabo, zato što i ucenjuju, i nakupci ucenjuju, gde svima dospe odjednom, ne može se lagero negde pa da možeš da prodaješ toku cele godine. Sad mnogi su prešli na beli luk, seju beli luk, kako zove, crni luk,
to je mnogo isplativije, možda ga prodaš kad hoćeš. Pa ove godine je bio dobar, baš dobar Bostan, bilo je dosta kiše, možda malo krupniji nego običnih godina. Cena je bila normalno u startu dosta visoka, posle je padala, jedno vreme je bila možda malo i niska, sada se ponovo vratila. To je to, može da se živi od njega, ne nešto sad ekstra, ali može da se živi. Isplati se u odnosu na neke druge kulture, ali one su još grđe. Da vam kažem pravu istinu, sve teže i teže. Kažem, velika su ulaganja, sve manje je dobiti. Omladina je otišla, koliko je otišla iz ove zemlje, treba tu, da li je to ta lubenica, treba plasirati. Kome? Nekad gde se kupovala lubenica od 15 kg, ostao je otac, mati, kupuju lubenicu od 5. Vidite i sami. Znači, nije baš nešto bajno, a sad na političarima je da odluču šta će da i kako će da, šta misle sa ovim narodom i sa ovom zemljom, da li im trebamo ili ne trebamo. Isplati se, kad ima još prođu, ove godine malo mi je propalo jer nisam imao, ne može mnogo na pijace da se proda, a ovi koji kupuju na veliko, 2 su mi otkazala, jedan se zaposlio, ovaj drugi nije teo više da radi sa Bostanom, tako da propalo mi jedno 5 tona. I to sve tako najkrupnije, sve preko 10 kg, pa i do 15-16. Nisam stigao da i prodam, jer to je relativno bila velika površina za koliko ja mogu da prodam. Ne mogu da kažem da se ne isplati, ali za takav rad i napor mislim da treba da bude mnogo veća zarada i mnogo više da se zaradi. Jer cijela familija nam je uključena u to i još i plaćamo radnike i sve to, tako da nije lako. Posao je, imaš obaveze od tamo, početkom marta pa do kraja avgusta, stalno ima posla, svaki dan. U Idvoru su značajne površine pod Bostanom. To već godinama je tu od 150 do 200 lanaca, ajde 120-30 hektara, to je svake godine toliko ima lubenica. Mada ovih sad imamo par njih koji baš onako ozbiljno, od 10 do 15-16 lanaca imaju lubenica. Da bi se bavili proizvodnjom Bostana, valja da znate mnogo toga. Do posla u agraru se dolazi na razne načine. Donedavno je bila dilema, kupuju li se velike lubenice, a mnogi se pitaju kako proizvođači plasiraju svoju robu. Ove godine za lubenicu jeste teško za plasman, pošto lubenica definitivno nema mnogo šećera, iz razloga mnogo kiše i onda nije toliko slatka i mnogi ljudi kao nismo jeli ove godine još lepo lubenicu. Sad, ali kod većine, ne samo kod mene, nego kod svih nas, bostandžija, lubenica nema taj procenat šećera koji bi trebala da ima da bi ljudi bili zadovoljni, što kaže ono da je med lubenica. Kupuje se, imali smo mi i od 20 kg, ali je sazrela ranije nego ova manifestacija, pa smo je prodali. Ali kupuju, ima ljudi što hoće najtežu lubenicu, tu najveću i tako. Ova godina ima neke kiše, inače bitno je navodnjavanje, bitno je sortiment, đubrenje dobro i tako eto. To radimo nekim već moderne stvari, pokrivamo tunelima, stavljamo malč folije dole, pravimo rasad, kalemni rasad, đubriva se ubacuju kroz navodnjavanje, tako baš neka vrhunska tehnologija i takav je rezultat. Svidao mi se muž, pa nisam znala da se bavi poljoprivredom, a pa sam kasno saznala. I šta ćete? Ne mogu da se žalimo, konkretno mi, suprug je razvio prijatelje, razvio je poslovnu saradnju sa mnogima, čulo se za nas, dolaze kod kuće, kupuju, mi idemo, transportujemo, imamo na određena mesta gde to plasiramo i još plus pijace što mi sami prodajemo. Bez obzira što proizvođači iz Idvora kažu da ovog leta lubenice nisu imale slast kao lane, oni obećavaju da će i u buduće proizvoditi lubenice koje su među najboljim i najslađim ne samo u Banatu, već i u Srbiji. Porodica Lukin iz Idvora se već godinama bavi ozbiljno proizvodnjom Bostana. Porodica Lukin proizvodi jedan od najboljih Bostana u Srbiji. U Kovačičkoj opštini ima dosta kvalitetnih poljoprivrednika. U Padini Crepa i Ratara, Debeljači povrtara, u Zdinu i Samošu stočara, a u Idvoru proizvođača Bostana. Jedna od najpoznatijih porodica proizvođača lubenica i dinja svakako je porodica Lukin koja već godinama proizvodi Bostan. Unazad jednu 20-25 godina gajim Bostan.
Ove godine ima zasejano oko 14 lanaca, znači to je 8 hektara otprilike bostana. Privuklo je, pa da kažem, ajde, dobio se daleko više para od bostana nego od drugih kultura i to je najviše što se tiče toga. Posla ima dosta. Mi smo malo uhodani u to, a radimo. Za plasman se Milenko ne brine, jer je višegodišnjom proizvodnjom kvalitetnih lubenica i dinja stekao poverenje kupaca. Tako je već godinama, a tako je bilo i ovog leta. Ova godina u odnosu na druge, pa možda što se tiče prinosa malo više nego prošle godine, znači bilo je kiše, mi imamo zalivni sistem, zalijamo i kad nema kiša, ali manje ulaganja je bilo ove godine. Što se tiče prinosa, veći je prinos u odnosu na prošlu godinu. Kod mene, znači po lancu negde oko 3 vagona je ove godine rodila. Plasman ja imam svaku godinu, znači svoje kupce koji redovno dolaze, znači ove godine je tako isto bilo. Sad je lubenica otišla nešto gore, znači bila je pala, da kažem, početak je bio dobar sa cenom, onda je dosta niska bila cena, sad se malo cena vratila. Samo od bostana se ne može živjeti, ali uz ozbiljnu povrtarsku proizvodnju to se može. Ovih godina je u modi proizvodnja luka jer se isplati. Samo od lubenice, ako nema neka velika količina, ne može. Ili ako je nešto malo da se uradi veliki ulog, nema neke velike zarade. Znači velika količina može. Beli luk unazad 3 godine je odlično. Sad ova godina će se vidjeti, ali rodio je, sve u svemu vidjet će. Niža malo cena nego prošle godine, ali bit će dobro. Porodica Luki, na čijem je čelu Milenko, opravdava ugled koji ima u povrtarskoj proizvodnji. Dobar domaćin, a to je Milenko, uvek to čini. Kako je seljaku danas? Lako nije, pošto prošla godina je bila katastrofalna, tako da sada ove godine nadamo se samo boljem da će biti od prošle. Ja mislim da teško, a svake godine iz godine u godinu sve teže i teže. Meni je dobro, ja sam tako navikao, ja ne znam ni za bolje. Dok sam bio mali možda znam za gore, a sad treba raditi i raditi, šta drugo da vam kažem.